Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل البيت الكرام آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وصلنا إلى روح شيخنا كي هجم الأبرار المجرد الشيخ محمد زين بن عبد الغني والشيخ سروني عبد المجيد خصوصا إلى صاحب هذا الكتاب الحاج محمد زهدي بن هجرملي الشيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فتوح العارفين ونوير بصائرنا بأنوار العرفان واليقين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين واهدنا إلى الصراط المستقيم. اللهم إنا نسألك فهم النبيين فحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين عدد كل حرف كتب أو يكتب عبد العابدين. قال المصنف رحمكم الله ونفعني في الدارين آمين. Alhamdulillah, segala puji syukur kita haturkan hadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana berkat limpahan taufik, hidayah dan inayahnya kita bisa berkumpul dalam dan rutinan kita. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita malam hari ini Allah ampuni segala dosa kita, dimatikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita haturkan hadirat junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Melanjutkan daripada bacaan kitab tangga pelajaran ibadah yang dikarang oleh Al-Haji Muhammad Zuhdi bin Haji Ramli. Nah, selanjutnya masuk daripada bab sujud syahwi. Semalam sudah dibahas daripada sunnah ab'ad, yang selanjutnya sujud syahwi. Sujud syahwi dua kali sujud yang dilakukan setelah selesai tasyahud akhir dan sebelum salam. Dan hukumnya, hukum sujud syahwi ini sunnah. Dan adapun sebab-sebab yang sebab-sebab sujud sahwi tadi disunnahkan sujud sahwi tadi yang pertama yaitu ketinggalan sunnah ab'ad. Semalam sudah kita jelaskan masalah sunnah ab'ad. Apabila ketinggalan sunnah ab'ad maka sunnah hukumnya sujud syahwi. Yang kedua, terlupa mengerjakan sesuatu yang batil dengan sengaja, sesuatu yang nampak dengan sengaja. Yang ketiga, ragu ketinggalan sunnah ab'ad. Ragu, contohnya ketinggalan kunut, sudah kunut belum lah tadi, maka sujud sahwi dari sunnah jadinya. Kalau kita ragu akan ketinggalan sunnah ab'ad. Yang keempat, memindahkan rukun qauli yang kadang membatalkan. Yang kelima, ragu mengerjakan sesuatu yang ditegangkan atau ada kemungkinan lebih. Contoh, ini sudah rakaat kedua lah, misalnya masih rakaat kedua, sholat subuh sudah rakaat kedua, tadi masih rakaat pertama kah kedua lah, maka lebih baik ditambah. Dan menutupnya itu sunnah juga sujud syahwi, sunnah sujud syahwi. Ragu mengerjakan sesuatu yang ada kemungkinan lebih, kita mengerjakannya. Yang selanjutnya, bacaan sujud syahwi sama saja dengan bacaan sujud biasa.
Itu bacanya subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Dan juga ada yang mengatakan bahwasanya bacaan sujud syahwi itu subhana man la yanamu wa la yashu. Amun kada hafal maka bacanya sama kayak bacaan sujud biasa. Nah, itu pembahasan daripada sujud syahwi. Yang selanjutnya yaitu sunnah hayat. Semalam pekerjaan di dalam sholat itu ada 3. Yang pertama rukun, yang kedua sunnah ab'ad dan sunnah hayat. Rukun semalam kalau ketinggalan sembahyangnya maka kada sah. Sujud syahwi. Kita ulangi lagi sudah perjelas. Yang pertama tadi ketinggalan sunnah hayat, sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad tadi banyak macamnya semalam. Ketinggalan kunut, habis itu berdiri bagi kunut, ketinggal tasyahud awal, ketinggal kunut, nah, apabila ketinggal 2 itu ketinggal kunut, ketinggal tasyahud awal, maka sunnah sujud sahwi. Yang kedua, terlupa mengerjakan sesuatu yang batil dengan sengaja, sesuatu yang nampak. Mengerjakan sesuatu yang membatalkan dengan sengaja, tapi lupa. Ya. Terlupa mengerjakan sesuatu yang membatalkan. Ada ingat? Dasar kada sengaja. Terlupa dengan sesuatu yang membatalkan dengan sengaja, maka sunnah sujud sahwi. Yang ketiga, ragu ketinggalan sunnah ab'ad. Ini apa nih, ketinggalan kah? Atau kukerjakan sunnah ab'ad tadi, tasyahud awal itu kukerjakan kah? Atau kada? Maka itu lebih baik sunnah sujud sahwi. Yang keempat, memindahkan rukun kauli yang kadang membatalkan. Rukun kauli kembali tersengaja membaca ketika tasyahud, membaca al-fatihah, maka sunnah sujud syahwi. Yang kelima, ragu mengerjakan sesuatu yang kira-kira lebih, yang ada kemungkinan kita mengerjakan itu lebih rakaat, misalnya kelebihan, ragu kita lebih enggak, maka bagusnya kita lebihkan. Apabila kita ragu ini rakaat ketiga atau kedua, maka bagusnya kita lebihkan dan menutupi itu dengan sujud syahwi. Maka sunnah sujud syahwi. Nah, itu 5 sebab daripada hukum sujud syahwi. Yang selanjutnya sunnah hayat. Sunnah hayat yang pertama, mengangkat tangan ketika takbiratul ihram. Jadi rukunnya itu takbirnya Allahu Akbar, kadang mengangkat tangan pada bapak. Sunnah hayat apabila ketinggalan kada perlu sujud syahwi, kada perlu lagi sujud syahwi. Ketinggalan mengangkat tangan ketika takbiratul ihram Allahu Akbar, langsung mengangkat tangan kada bapak. Dan hendak ruku kada bapak, kada ini dulu langsung ke ruku kada bapak. Sunnah, tapi apabila ketinggalan kada apa-apa. Ketika i'tidal, berdiri sesudah bangkit daripada tasyahud awal. Habis tasyahud awal kada apa-apa, naiknya kada apa-apa, kada mengangkat tangan. Itu hukumnya sunnah hayatnya. Ketinggalan kada usah sujud syahwi. Nah, itu yang pertama. Yang kedua,
meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri di antara pusat dan dada. Sunnahnya itu ketika sholat setelah takbir itu sunnahnya mengangkat tangan kanan di atas tangan kiri itu di antara dada dan pusat sunnahnya. Apabila nang ini gak ada apa-apa, nang kini gak ada apa-apa, di bawah menutup kemaluan juga gak ada apa-apa, tapi sunnahnya itu di antara dada dan pusat mengangkat tangan itu tadi. Apabila nang ini misalnya masih kepala kan ada apa-apa, tapi sunnahnya di antara dada dan pusat. Itu yang kedua. Yang ketiga, membaca doa iftitah. Ada ingat kadang membaca iftitah ada apa-apa, dan a'udzubillah sebelum membaca surah Fatihah itu sunnah, tapi apabila ketinggalan ada apa-apa. Yang keempat, membaca amin setelah selesai membaca surah Al-Fatihah. Yang kelima, membaca surah sesudah selesai membaca Fatihah rakaat pertama dan kedua. Nak lakas umpama ada bapak ditinggali, ada bapak kada dibaca surah-surah pendek dulu rakaat pertama dan kedua. Yang keenam, bernyaring membaca Fatihah dan surah-surah pendek tadi di rakaat pertama dan kedua pada sembahyang maghrib, isya dan subuh. Begemet yang ada bapak juga karena sunnah ayat. Yang ketujuh, membaca tasbih waktu ruku dan sujud. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Ketinggalan enggak apa-apa. Yang kedelapan, mengata sami'allahu liman hamidah. Ada ingat membaca Allahu Akbar kada apa-apa, sunnah hayat hukumnya. Apabila ketinggalan kada apa-apa. Yang kesembilan, memberi salam yang kedua. Jadi yang wajib itu salam yang pertama aja. Salam yang kedua itu sunnah hayat, ketinggalan gak ada apa-apa. Yang ke-10, memalingkan kepala, memalingkan muka ke kanan dan ke kiri ketika memberi salam. Nah, jadi yang rukunnya itu bacaan aja. Assalamualaikum warahmatullahi. Memalingkan kepala ke kiri, ke kanan dan ke kiri itu sunnah hayatnya, ada apa-apa. Bila kadang menoleh kepala ke kanan ke kiri, ada apa-apa. Walau setelah bantal yang dipaksa, ada apa-apa. Hukumnya menoleh tadi itu sunnah hayat aja. Sunnah, tapi apabila tertinggal ada perlu sujud syahwi. Yang selanjutnya pembatal sembahyang, kita lanjut. Yang akan datang mudah-mudahan panjang umur bertahan. Amin. Mudah-mudahan dapat menambah kualitas ibadah kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah.